Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Don Leon ken Hepe Salvador. Nagdanag ti Don, iti nadakamat ni Hepe ti maipapan iti negosyo na. Imbaga nga rod ni Don Leon ang masigurado na nga awan ti pakainaigan ti negosyo na. Iti mapaspasamak apan nakabutbuteng ti pamilyada. Iti sabali a bangir. Naduktalan ni Bugi nga ada armas a nakumpiskar dagiti pulis. Ket naamuan na pay adagiti armas nga ilaklako da tinakumpiskar. Kabayatan na, nagsina da Hepe Salvador ken PO1 Mendez iti panagrondada. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nalpasa ko na ng likaw iti asidag ti simbahan. Isu ama panak met ita iti lugar da Mayora. Bareng no da masalaw ko nga impormasyon ang makatulong iti panang sulbar mi iti kaso nga igam mi ita. Amok nga dun kadag iti umili ti masikuran. Gapu iti nabuntog unay ataray ti investigasyon. Takasano? Awan pa imot nga mi napulos ti naduktalan mi. May papan kadag iti napasamak dito jurisdiction mi. Isu akasay... Ambus! Ikamang ko tilugan iti likudan ti puon ti kayo. Karting ak tinumsag. Aglingadak dita. Ti paltog ko. Pinabetakdan tilugan ko. Sakmat! Awan tinapuntak. Adapin manaw ang motorsiklo. Dayjay lakit di tinang salib kanyak. Kunam itay simmangpet ka, aso marunumot lang agawid dito ni Bugi. Tadalain pa asikasom kan kuan, may papan iti negosyom, saan ka ni? Katuan mat. Apay nga rod nga aging gaita, katawan pay laeng. Apay ka di magagaran ka launay, Chona. Apay. Plano man na nakasarita ni Bugi. Kat kompormi man laditan, ti pagpabasol mo ken kuana. Yun. Day tamad ti paglaingam, saan ka di? Ti agpabasol. Ti agsao iti banag nga awan met ti pamanagnag mo. Mabaling ka di, Chona. Inkalamaturogen. Syaklatan ti manguray kinibugi. Tapno maamwag no kumusta, di pinasikasok ken kuana. May papan iti negosyo. Chief, sigurado ka kading awan ti sugat mo? Awan, Mendez. Di nakpakadanagan. Dandanikan, Chief. Malas lang din ang sanib kanya. Di napatay. Jak nga rod sardengan no asino man dayjay. Tirigat na, Chief. Saan tayo nga mo no asino dayjay? Nalakalaang amaamuan dayta. Kasano? No maamuan dayjay at di napatay. Patsak nga dan tumanin sa bali a plano nga isayangkat na. Tapno mapatay na. Kat dayta ti saganaak. Ni Bugi lakit din jay si Mangpert, Monica. Alas 10 iti rabi, yaya. Lepas na nga tatim pa si kaso ni papakin ko, ana? Dayta ti jak amaw, balasang ko. Anya nga tatim pa aramid ni papakin ko, ana? Ay na, narigat asong batan dayta. Agtuglap kan sa yaya. Ay, wan nga raud balasang ko. Ala, maturog kan. Sumaruno akmatan nga aginana. Basit lang dahil San Bartolome. Tapnosan ko ama-amuan tinapasamakan ka, Narding. Simon. Dandani ka ni Dirabi. Kasanun no saan ka nakarwar itilugan mo? Sakbay na pabetak. Malas laeng no asino man dayjay, Simon. Dinak napatay. Narding. Ket gaputa dinak napatay. Agalwad na ron. Saan ko asar dengan? Aging gaajak maamuan, tiki na siya sino na. Anya di ko na, mama? Naambush ni Hepe Salvador idirabii. Anya? Naimbaglaangan ta nasiglat ni Hepe. Kat saan ang nagbaligi dyan ang ambush kan kuana.
Ngam napabetak tilugan na. Anya? Iso anas kan arumwarak, iha. Taitikas jaya napasamak idirabi ka ni Hepe. Sigurado nga adu tinasken nga asikaswak ijay munisipyo. Nagwarasan ti damag dito San Bartolome, Chief. Atong, Ket sigon iti impormasyon anaala dagiti tao tayo. Ado ka dagiti agindag ti mabutbutang. Gapo iti napasamak. umungam dagiti kakadwa. Kaya't kayo ang makasarita amin. Matongpal, Chief. Permission to leave. Keryon. Naklatak mo't apaman ang amwak tinapasamak, Monica. Isungarod asinara ko adagos ni Narding. Padre Simon. Iso binagbagak ni Narding. Arumbeng lang nga agandad akanayon. Agdadata ngamin itan nga adag pangpanggap itibiyag na. Ket dayta ti delikado. Talaga anasingad kayon ka ni Hepe, anya? Padre Simon. Monica, Berbер nga sa matlatang amina ni Hepe. tulagan mi ngaminin dayta, Monica. Iso adi ka kuman makmaklaat. Ngam no iti mo dagiti umili. Adalata panagram iti tunggal maysa. Kastagayam. Isang matlagayam a berbir nga sa mlatan ni Hepe Salvador. Kasi digid daw mo, amo. Saan ko pinatay? Ngayon pa, Chuck, anapabot nganday jay. Talaga bilibakin ka, Bogi. Sabali ka. Amo, Asino ti mangipagarup akabailam nga ramiden tigas jay ngagmay may sakalaeng. ama muna kon, amo. Amo makabalak nga ramitin ti amin, para ken ka. Sabagay. Hanya nga taitan ti pampanunutan da jay a Hepe Salvador. Sigurado atinamnamahan day jay. Katadapay sumaruno a panagtambang nga mapasama. Ngam ti dinam mo. Kat talaga, abinakbuteng tayo laeng. No ita, awan pa'y pamalpalat-patak no asino tinangaramid kanyak itikas jay. Mayora. Hepe, Nga may sa tiamok. anyo dayta? Dinak napatay dyan ng tambang kanyak. Iso nga ramidak mat ita ti amin. Tapno maamuak ti kinya siya asino na. Hepe, Kat iti kanito ang maamuak dayta. Siguradwak ang malungsot iti pagbaludan. Wano saan? Aginanan iti agnanayon. Saan ta kadipay nga agawid, Monica? Di mo ka din kaya ti kadata di ti simbaan yaya? Saan nga iti kasta balasang ko? Ngem amangan no sa pulen na tan ni papam. Laglagi pam asaan ta nagpakadakan kwa na. Pimanaw talat ta itayon. Awan ti parikot iti dayta yaya. Maawatan na laki ti no apay arimuarta. Monica, Siyak ti makaamo. Di ka agnanag yaya. Anyat madamagan, P1 Mendez. Pasensya kan, Hepe Salvador. Ngam awan pa lang ti resulta ti investigasyon. Nalaing dagiti awanan bain, Hepe. Awan apulos ti pagilasinan, iti kinasi asino da. Saan ang mabalin nga daklatan dito yung presinto ang nakamutalang? Hepe, Naskan nga tignayan. Jak itulok nga agtalinaid anawayate asino man anang aramid kanyak itikas jay. Sa anak nga agong unget, iha, mas daawak lang amin. Iso nga inawagan kan. Pasensya kan, Papa. Nasaan ako na nagpakadakan kay tay. Makumikom kayo ngamin kanimang bogi. Kasla napatag ti pagsasaritaan nyo. Iha, Ngam sana balit agawid kamin kaniyaya. kastaya. Wan, Papa. Alangarod, orayin kayo diti balay, sakbay arumwarak. Sa di na ti papanan nyo, Papa. Adati saan anay ringpas ni Bugi di Rabi. May papan ka dagiti papasi-kasok ken kwa na. Mapanmilaing sugnalan. Saan nga mi na mabali na mabaybay anday japanag.
Ngem kasi tinakunakon. Orayan kayon kiniising. Tawan pa'y matlaeng di orayak nga awan. Chief, anya ti aramidin tayo dyan da Mayor Arugante. Tingtingitingak ngamin ti amin, P.U.1 Mendez. May salang ti posible amang bilin iti tao amang patay kanyak. Ha? Panagkunam ka di. Kat adda pa kainaigan ni Mayor Arugante, Chief? Posible. Anya? Wano saan? Posible mat ati asawa na. Saan kami nga agbayag, Padre? Agyaman akmanin, Monica. Apag iso, tani. Ada nagsangpat dito simbahan. Ang mga nadag kumpisar kadakwada. Uwan nga rod, Padre. Narigat mat na mataktak ti rumbang aramidan niyo. Sikakit di mat. Ala, aganad kayo kanimanang ising iti panagawid yo. Jaske. Apa saan matlaengan nga umawag ni Mr. Wong? Rumbeng ko mga imawagan tayo jay. Tapno na amuwa ko noan niya ti desisyon na. Imposible mo ta nagbaliw ti panunod tayo jay nga inchi. Saan laengan nyagbidot tayo jay? Jak lagi di tulok nga agbaliw pa iti panunot na kalpasan ti saritaan mi. Ang mga natanda mo ni ka. Inakitain no isudan ti dimteng. Agbayag ta ka di ijay ayan dagiti tultulungam. Saan niya ya? Dumagas talaang taamok no anya dagiti masapul da. Nasaya at ngarod no kasta. Apay, di mo ka di kaya timapan ijay, yaya? Saan nga iti kasta balasang ko? Isu na laeng ta ang mga nuur-urayon na tan ni papam. Si kakit di man. Mabutang kalaunay ka ni papa. Di kagdanag ko naklangarudan. Siyak ti makaamukan ko. Jaklaim pagarup ti umay mo, Hepe. Wen kayam, nadamag ko tinapasamakin kay di rabi. Naimbag lagi din, ta saan ka anaan ano, Hepe. Inutil ti asin naman anang tambang kanyak, Don Leon. No saan nga inutil? Ang mga no nagnerbiyos, iso adinak na puruan. Hepe. Saan arumbeng agsasaukay ti kasta? Di ka katagiyaman, ta saan ka anaan ano? Kasanon, no timangad kay ti barsanga, gapoy ti napasamak. Sayang kamat, no lamutan nakalaeng ti daga. Don Leon, saan to ang mapasamak dayta? Siguraduak nga umuna alamutan ti daga. Ti responsable iti napasamak kanyak. Anya ti pagbanagan ti ipapan ni Hepe iti balay da Don Leon. Gagayem di uliwayan na dinggen ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Natambangan ni Hepe Salvador, bayat ti panagronrondana. Ngem nalibtak ti Hepe kat ammuna ti inararamid na. Isuan ay pamuspusan natin nakarwar iti kotse, sakbay anapabetak daytoy. Kabigatan na. Nagdanag da Mayor Arugante ken Monica, apama na naamuan dati napasamak. Nasapa nga ro darimwar ti Mayora iti balayda, tapnumapan ijay munisipyo. Kabayatan na. Napan ni Hepe Salvador iti balayda Don Leon, ket nagsarita da. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy tinubela na pauluan.
Inutil ti asino man anang tambang kanyak, Don Leon. No saan nga inutil? Amangan no nagnerbyos. Iso adinak na puruan. Hepe. Saan arumbeng ngagsasaukay ti kasta. Di ka katagiyaman, ta saan ka anaan-ano. Kasanon, no timangad kay ti barsa nga, gapoy ti napasamak. Sayang ka met no lamutan nakalaing ti daga. Don Leon, saan to ang mapasamak dayta? Siguraduak nga umun-una alamutan ti daga. Ti responsable iti napasamak kanya. Anya? Kasta talaga ti planok, Don Leon? Iso nga ramidak ti amin, tapno mamuak no asino ti responsable iti napasamak kanya. Katkas iti nakunakon, paginanaek iti agnanayon, dagiti adda iti likudan, ti panakatambang ko. Ammom, Hepe, sa anak anaiyanak idikalman. Masirok ko, no apay akas ti ibagbagam kanyak ita. Don Leon, Diretsain nakon. Husto ko man ti adu apalpalikaw. Pagat atapan na kadi. Ha? Hepe? apay, Don Leon. Adda ka di pakainaigam? I don't play that kind of game, Hepe. Saan ko nga ramid dayta? Ta ultimo siya. Ti pamilya ket makapadpadas met iti kasta. Don Leon? Iso alading itek, Hepe, ngembidot ti atap mo. Ngem saan ka malaptan nga agatap kanya? Taamok at ipangibas-basaram. Ket ti panang sidsidir ko ken ka. No apay nga gingga itaket awan payla tinaduktalan nyo, may papaniti mapaspasama kiti pamilya. Ha? Hepe? Amo ka na sirib ka. Iso adi ka kumagpailuyo si tibidot nga atap mo. Agmulagat ka! Tapno maamiris mo nga agpada ta biktima kadagiti mapaspasamak. Itay pa yung nakapanaw da Monica ken manang ising. Mayor Arugante. Nagapudagayam dito simbaan, padre. Un Mayora. Napagsaritaan mi nga rod ti maipapani tinapasamak ka ni Narding. Ay, nariribok una yun dito'y lugar mi, Padre Simon. Diyak paiket din amuno anya ti rumbang nga ramidak. Amkak nga amangan lumapukawan ti panagtalag kanyak dagiti umili. Mayora. Ultimo siyak. Mapupukawan ti panagtalag ko iti kabaalak. Gapo ka dagiti mapaspasamak. Mayora, sana rumbang apaidagal ka kadagiti mapaspasamak. Laglagay pa masikati inatiili. Ket, dagiti umili. Sikatinam naman da. Nang runa kadagiti kakastoy ka nito. Padre. Di kagdanag Mayora. Kanayon na nakasuportakan ka. Kastamot din ti simbahan. Amok adakkel ti maramidak iti kakastoy ka nito. Tumulong at amang lawlawag iti kapanunutan dagiti umili ti San Bartolome. Monica, mupil dagiti pulis dayta nakaparada iti batog ti balayaw. Ay, Diyos ko.
Adda nga taman na pasamak di tabalay. Jak amo balasang ko. Dom sa agta na dagos, kaya't ko amaamuan no anya tinapasamak. Di kagdanag, Ma'am Monica. Awan ti dakes ang napasamak. Agsarsarita lang da hepe kan ni Papam. Ngam apay, P1 Mendez, anya ti makagapo? Pasensya kan, ma'am. Ngam confidential. Kas makita yo, mat. Adak lang dito eh. Sa anak amabalin adungag, iti anyaman na pagsarsaritaan da. Ni, dayjayan ni Hepe. Isun ti rimwar di tabalay. Anya ti inaramid ni Hepe dito eh, Papa? Adala sumagmamano a banag as sinaludsod na kanyak. May papan kadagiti napasamak kada tayo ti kalabas. Iha. Amom, bilibak kini Hepe. Itilaksid tinapasamak ken kuana iti rabi. Kat agtultuloy latangar aramidan na ti trabaho na. Papa, Isuasapay la kumata masolbaren dagiti mapaspasamak. Tapno maikan met iti guntaway nga ginana ni Hepe ta nakakaasimaten. Di akong agbayag, Padre. Agyaman na kadagiti balakad mo. Awanan niya man na, Mayora. Padre, sapay la kumata di mo ikan iti sabali a kaipapananday to'y nga ibagakan ka. Anya dayta, Mayora. Ubing kalaunay ang nagbalin a padi. No saan ka mariro? Ang mga nagkasadaran kayo laang ka ni Monica. Mayora, patsak ngayon inauna akam ni Monica. Kasta ka di? Wen, Mayora. Kenda ito yung minti ayan tiragsak ko. Tiag serbi iti Diyos. Chief, manipod na kapanaw ta iti balay da Mayora. Saan ka matagtagari? Oh, Adda ka din napasamak, ajak amo. P1 Mendez. Nabagas, ti panagsasaon ni Don Leon. Ngam, kaslawan mo ti amunay tinapasama kanyak. Chief, Kat dayta ti pakatikawa kita. Isu apam panunutek, no anya ti rumbang nga aramidak. Nasiri ba talaga ni Hepe Salvador? Pugi. Amo, Agasem. Amo na dagos nga dapakay na igak, iti pan nakatambang na. Naimbaglangan, taamom no anyater aramitan. Iso nga oray adda atap ni Hepe, nga adda pa kay naigak iti napasamak kenkwana. Katawan matapulos, ti pamanagnag na. Ngamin, nadalos ti insayang kat mo, kat awa na pulos, ti pamalpalat patanta. Kinasaritam ni Don Leon. Agam maapay, Narding. Simon, napanak lang nagdamag kan kuana. May papaniti na pasamak kadakwada iti kalabas. Madamat investigasyon. Saan ka di? Kastagayam. Kung naklakin din nun yan ti sinalodsod mo kan kuana. Apay, Simon. Anya ti atapam ang dinamag ko kinidon yon. Kunak no ti may papan iti napasamak kan kay ti Rabi. Ha? Di mo may kadakasta ti panunutag, Narding. Siyempre, sika ti dandani na isagmak idi Rabi. Iso ti amok, ket ti may papan iti napasamak kan ka ti ginagaram iti ayan da Don Leon. Nagawid kayo mat adagos, Ma'am Chona. Nay, adda ka di parikaw. Awan mo't. Nabanugak laang iti apagbiit nga ipapan ko iti munisipyo. Ma'am Chona, Ayan ni Monica. adda ijay silid na, ma'am. Ayun gayam, mabisin kayo kaday. Saan, ising? Sige, inak pa iti silid mi. Talaga akayat ko, tiyagin na.
Kinapudno na Mr. Wong. Talagang or-oray ang tawag mo. Anya tinapasama kaya? Apay nga itakala nga nakaawag. Mr. Wong, lalaki ak anakisaritagan ka. Panagkunam kadikat saan ko atong palen, ti sinaok. May sasalodsod. May sasungbat, Mr. Wong. Tuloy ka ti transaksyon wenno saan. Oh, panagkunakat awan ti kwento dito asaritaan ta, Mr. Wong. Naggulo ka kasarsarita. Oh, Manila, Mr. Wong. Apay nga takala at akas jay ti Charna. Anya tinapasamak. Nagpintasan ti saritaan mi, ngam sa balimatan ti tinor ti sa unang ay mawag. Makamo day jaya, Mr. Wong. Sana siya ti agpakumbaba ken kuana. Yaya ising, ayan ni mama. Adda ijay sila dakin ni papam. Nabanog ka no. Iso akayat na ti agina na. Kasta ka di. Iso muti ko na. Apay, balasang ka. Adda masapul mo kun kwa na. Kayat ko la ko maama kasarita. Ngam agin inanamat gayam. Kuna na ma't ano adda kasapulan kun kwa na. Kat adda kanulaang ijay silid dakin ni papam. Anya na ito'y? P1 Mendez. Nakita may terwar ti presento dayta, Chief. Nagan mo tinakasulat. Iso asigurado aparakin ka dayta. Ha? Oh, Chief. Apay? P1 Mendez. Ladawan da ito'y di naudi apadi. Ang napapatay dito'y San Bartolome. Ni Simon. Ang mga no adadakas ang mapasamakan ko na. Anya? Katingam. Isaganam jay may sa mobil. Nasken ang mapantay jay simbaan. Adda ka di parikot, iha. Awan matkit di mama. Iso na laang takayat ka ko maama kasarita. May papaniti na pasama ka ni Hepe. Anya ti result at investigasyon da, mama. Awan pa'y, iha. Kasta ka di. Imbaga na ngamin ka ni Papa. Nga una anda ka no nga imbestigaran ti na pasama kada tayo iti kalabas. Anya. Nagsarita da Papa kan Hepe Salvador, mama. Kunangarod ni Papa, adayawon na ti aramida ni Hepe. Tauray no kas jay tinapasama kan kwa na. Kat prioridad na latta ti panag-imbestigar da, itinapasamak kada tayo. Awan mo ti sa bali ang adlaw ko dito simbahan, Martin. Simon, sa bali ti agparparik na kanyak. Kita am dito. Anya ti kaya tasawon da ito aladawan. Ladawan day ti brutal ang napasamak iti kaudyan apadi anay destino dito. Anya? Iso nga ron ngay may kami adagos dito'y simbahan. Amkat ngamin nga mga no adakit di pangpanggapan da adakas kontra kan ka. Ang asino ti agpangpanggap iti dakas kanya. Diyak amo, Simon. Marding. Naskan nga aganat ka. Saan tayo nga amo no anya ti pangpanggapan dagiti managdakdakas? Saan ka makapaglibak kanyak yun? Mismo ani Monica tinagkuna nga imay ditoy ni Hepe Salvador. Amom, jak magustuhan ti imbagbaga kanyak ni Hepe Salvador. Leon, Agasam ta siya kidin ti atapan na. Nga alda iti likodan tinapasamak ken kuana. anya? Anya ko matiga po na apagatapan na ka? Kay tangarod.
Agin lalaing dayjay a Hepe Salvador. Idin tutawan metimar aramidan na may papan kadagiti na paspasamak. Aguray ka, Chona. Oh, apay Leon? Ang mga no isumat timang butbuteng kanyak. Anya ti kaya tasawan ni Don Leon, itinaibagana ken ni Chona. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.